Welcome back, family members. Poila Jisu Krista laga morom salam janai dia ase. Secondly, yate kiman jon sai ase, sob ke bi welcome back kuri dia ase. Aji ekdam mon dukh laga ghatna ekta, ami khan A Second Vlog laga ghor te ahi kena ase. Tai khan bacha, tai laga opor te ki incident happen hoise, ami tai laga baba logot te para jani lobo, aro apni khan logot te bi janai dibo. Hoile bi before that, apni khan morom para video first para loi kena end tak sai dibi de koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Yate ami tai laga baba logot te, apni khan laga vlog sai kena bishi khushi pai thaki ase, bishi dangor kam kuri kena jai thaki ase apni khan bi. Etia apni khan laga family te enaka ekdam dukh luk pai kena thakia, ekta sudden ekta luk pa nishina, ekdam achanak pra enaka homoi luk paise. Etu kinaka ki hoi kena, etu apni first pra kinaka tai laga medical treatment kinaka start hoi jaise Arvin laga, etu apni olop viewers khan logot te janai dibo. To sobse age, brother Vizo ke moi thanks di ase. Aji moikhan la ghor te moikhan la modot kuribo koi kena Isor la naam te ahise, etu karne dada ke bi bishi thanks di ase. To etia moi bacha laga ki problem ase etu apni khan ke janai dibo. Arvin to 8 years time te, tai jita 8 years thakise, tai rati te kitiaba behosh hoi jabo rati te na, enaka continue hapta te ekbar ekbar ena hoi thakise. To moikhan enaka howa para Guwahati te loi jaise. Guwahati te loi jai kena tai ke check up kora to hoile tai la heart te hole ase koise. To utu time te to tai la heart te 4 mm thakise koise. To doctor para koise, "Etu to ekko nohoi, apni khan dawai khilale to hoi jabo. Aro every years apni khan ahi kena echography to lobi. Etu to recover hoi ase nai sabo lage." To moikhan ena kuri kena dawai khan loi kena ahise. To next year aro jaise. To next year to 5 mm thakise. To tai khan koise, "Ekko nohoi, etu to hoi jabo dawai para." To 2 sal ena kuri kena jaise aro next etu sal third year moikhan October date 6 te Guwahati ja to, this time check kora to hoile takhan 10 mm koise. To 10 mm koise, etu to operation bishi close hoise, apni khan operation kuribo lage. Etu to tai laga heart bi olop phuli kena ase, aro tai la oxygen line te blood bi pass kuri ase. Etu apni khan joldi na kurile olop diktar hobo ena koise. To moi doctor ke bi etu bi koise, apni to first te 10 mm, 4 mm koise, to etia to kinaka kuri na 10 mm hoi jaise na? Aro tai la gao bi etia to bhal ase, khili thake, eneka ase. To tai para koise, "Nai, etu to apni khan najanibo, heart laga to ami khan bi etu to 20 sal lagi jai etu hikibole. Apni khan najanibo, etu to ki ki ase science laga apni khan iman nabujibo," ena koise. To moi ena koa karne tai nijor para ekbar aro echography saise de. Etu 1 hours bitor te. To koise, "Etu to 7 mm dikhai ase. Hoile bi ki ase koile patient panic thakile to takhan mm to bishi dikhabo. Tai enei aram te eku bhoi nakhai kena thakile to kitiaba to komti bi dikhai, up down thake, etu karne eneka thake de," koise. To 7 mm thakise. To moi koise, "To etu to keneka operation kuribo lage?" "Hoi, etu apni khan to operation kuribo lage, kile 4 mm thaki kena etu, etia to moikhan to bhabise etu to komti ase, hoi jabo." O doctor para bi moi ke koise, tai la side para bi sorry de, ena koise de. Etu operation to poila para kurile bhal thakise. Hoile bi unfortunately, etia to 7 mm hoi jaise. Etia to moi bi upai nai, etu to apni khan operation kuribo lage. To tai la side para bi moi ke maaf mangise. Apni khan para tok joldi kuri lobi, nohoile blood to lungs te jai jaise koile apni poisa eman dhori kena ahile bi, kandi thakile bi nohobo de, enaka koi kena pathaise. To ami khan moi la channel te bi etu to moi la viewers khan ke bi update di thakise. To moi tate opinion moi la viewers la loise. To etu to moikhan etu ekta doctor la kotha huni kena operation karne jabo na kina kurile bhal hobo koa karne tai khan to apni khan doctor alag logote ekbar dikhabi. Takhan alag logote ekbar dikhabi, etu piche te apni khan decision lobi, nohoile ekjon la kotha huni kena to surgery karne to najabi koise. To bishi manu alag alag comment kurise, hospital la naam khan alag alag koise. To moikhan to last option to yate hi jaise, Dimapur te na. Dimapur te jaise. To tate jai kena sa to takhan para 7 mm e koise. Aro tai para bi moi ke etu suggestion dise, etu to apni operation lage, hoile bi Dimapur te to Nagaland te naparibo, apni Guwahati loi jabi, nohoile parile bahar te loi jabi. To yate dikhabi 7 mm e koise. To enaka doctor logote enaka discuss kuri na aha to apni khan bahar te nohoile Guwahati loi jabi, poisa to 3-4 lakhs to lagibo. Guwahati te bi eneka he koise. To etu karne moi khan to ekta middle class family ase, din kamabo, din khai ase. To etu 3-4 lakh to moi khan kote para anibo? Eneka problem hua karne moi la YouTube channel through bi moi la viewers khan ke bi moi madut mangise, 1 taka para loi kena apni khan kiman pare madut kuri dibi koi kena. To tate para bi bishi bhal response ahise, bishi madut kurise. Tato napunchia hoise, etu karne moi aji brother Vizo Vlog ke bi mati kena ase. Tai la side para bi ki pare, tai la subscribers, viewers para mohan ke madut kuri dibi koi kena request kuri ase. Thank you so much. Yate juntu patient laga kotha koi thaki ase, etu chokra tu etu ase. Tai laga naam Arvin ase. Tai jitia tai 8 years thakia homoi te tai alag alag alop dukh pai jaise, ghuma time te tai faint hoi ja, nohoile bi tai coughing thaka time te, sordi thaka time te saas loa problem hoi ja. Enaka la homoi te baba ama para, "Ei, etu tu nohobo," koi kena Guwahati te loi kena check up ja samai te tai laga heart te hole ase koi kena etu dikhi paise. 4 mm hole ase koi kena etu dikhi pa samai te tai khan etu tai khan laga etu financial status para etu punchibole napare para tai khan alop thaki kena sabo koi kena homoi te etia tai ketia alop alop dangor hoi kena ahi jaise, etu homoi te aro bi retreatment, tai alop dukh pa homoi te aro bi retreatment ja samai te tai laga hole tu 7 mm etu dikhi paise. Enaka kurina tai khan thakia samai te aro bi alag alag hospital te bi tai laga viewers khan laga opinion, suggestion loi kena enaka kurina tai khan sabo koina etia kuntu jaga te hi tai khan laga under budget te ahi ase, etu te tai khan jai kena Dimapur hospital alag alag te jai kena saise, etu somoi te tai aro tai te bi fully confirmation 7 mm hole etu log paise. Etu nishina tai khan etu etia etu bimar tu hoile tu tai khan operate kuribo nimite, under surgery jabo nimite 3 to 4 lakhs etu lagi ase. Hoile bi ami khan 3 to 4 lakhs koi ase, hoile bi ami khan medical terms te jaise koile tu etu para bi opor poisa tu olai jai. Etu karne apni khan logote request kuri ase, apni khan hodai ami khan laga mission te modot kuri kena ahi thaka nishina aji ami khan laga brother laga family opor te, Arvin bacha chokra laga opor te apni khan sai kena morom kuri kena apni khan kiman ta pari ase, apni khan prarthana di, financial di, alag alag kishim di apni khan ki pari ase tai khan opor te modot punchai dile bishi bhal ase koine etu bi apni khan ke request kuri ase. GPay number, scanner, account details sob di screening aro description di ase, apni khan etu di jai kena check out kuri dibi. Apni khan laga 1 toka para bi Arvin laga opor te dangor kam kuribole ase. Etu karne apni khan with prayer apni support kuri dibi de koine etu bi apni khan ke request kuri ase. Kun khan financially na pare ase, apni khan video ekta share kuri kena bi Arvin laga life change kuri dibo pare. Etu karne apni khan jodi na pare ase koile to with prayer apni video tu share kuri dibi de koine etu bi apni khan ke request kuri ase. Yate on other side tai laga ama bohi ase. To tai laga ama laga side para bi ki ami khan laga viewers khan logote appeal ase, etu bi ami khan jani lo. To moi sob ke kobole, kiman manu viewers sai ase, sob manu ke kobole mon ja to apni khan, etia dada para mota para koa nishina etu chokra la to operation kuribole lagi ase, etu nimite moikhan hat te poisa etu 3-4 lakhs laga to hat te ahi jaise koile moikhan para tak joldi tai la operation to kuribole mon jai ase, etu nimite apni khan jiman pare 1 taka para loi kena kiman pare morom para modot kuri dibi, aro eni poisa phale para nohoise koile pray phale para aro etu para tak video tu share kuri kena morom para modot kuribi koina sob ke request kuribo mon jai ase. Thank you so much. Aro ekta ami etu kobole pauri ase, etu Arvin laga etu etia tai kuntu surgery jabole ase, etu doctor khan para bi suggest kuri ase ki jaldi etu operation lobo nimite. Ki karne ase koile etu ketia dangor holes enaka kuri kuri jai thakibo, etu tate jaldi na kurise koile to etu under para hi bleeding hoi kena etu lungs te bi phota bole enaka chances ase. Etu karne etu jaldi kuri lobi koina doctor para apni khan ke suggest kuri ase. Etu karne apni khan bi para tak apni khan alag alag kishim di para tai khan opor te modot punchai dibo nimite apni khan ke request kuri ase, aro kunba personally look kuri kena prarthana bi dibole mon ase ho koi kena sa manu khan thakise koile to tai khan laga address ki ase, sob apni khan ke pai jabo. Description te number thakibo, tai baba ma laga, apni khan contact kuri kena apni khan etu te bi look kuri dibo pare koina etu bi koi di ase. Apni khan kiman amount ahibo, transparency sob apni khan ke dikhai dibo, enaka kuri kena bishi joldi apni khan laga amount kiman receive kuribo, etu para hi Arvin laga opor te treatment shuru kuribole ase. Etu karne delay na kuri age te apni khan bi etu modot kuri dile bishi bhal ase koina ami laga side para bi apni khan opor te etu appeal kuri dia ase. Thik ase, ami khan aji etu video tu yate end kuri dia ase, hoile bi ami khan aro bi parishe koile toh aro next video te bi ami khan update kuri thakibo, kina ki jai ase ami khan update kuribole koshish kuri thakibo. Apni khan bi para tak support kuribole koshish kuri dibi de koina aji video yate end kuri ase. See you.